Dhakuakhana jitu thana, olop gígela gutei details doyidém ngo kinnam légangé, buluk taniko, buluk homporko jitu Prithviraj Patirké néng aru bík dolungolok homporko taniko ngo tatka Prithviraj Patir bí kappar sikan. Kapikolok bí sipénam pikan. Okko midagan, kapé ikan. Édé gutei doyidém ngolu ajjoko tatlíkpola. Tani dé asa baru kapé sikan, kapé bí okolokkan, bík aminém okkom tungan, édé doyidém ajjoko. Bík dolu dé Bokulguriyé, bík abudok aminém Nayak Kishore Patir émta, anédok aminém Ponmo Kumari Doley Patir, bí mane Bokulguri dokké. Bík amin dé okkai? Amin dé Prithviraj Patir. Prithviraj Patir ai. Mélo 10ta bojado okumolokké gílenka. Abudok bike dém bomna. Abudé si rokhai kamdang, ngo okolai gípénam, bike dém bomnyok émna na. Édé bí adha ghontar bhitorot gílaiyé ko émna bí gílenkang, tarpisot gílen gela mélolo yokpakkang. Yokdak pasot, Andabukri dé mél dung ba dolu tani mél dung bí okolai gígol dupé émna na. Kintu méyum tarmane hospital bokké mane thanaloi khobortu dile je édémpé dead body ko hospital ba dung émna. Aru hospital, thana sokké mane police proshasone gígela photo soto mari gela, gutei mane dolu lok mégol ka. Méyum ene keita bojat édé nolu khobor dém padu? Prai 9:55. 9:55. 9:55 do ngolu patung kula. Acha, bulu hospital bopé níngalík né tani kídém kiba? Édé níngalík, ko anyi ko níngalíktak, édé ko anyi dé mane CC footage lo lendak, kintu édé ko anyi dé mane etialeke mane aiyop kinmada ngolu. Supak pé nolum khobor kosin lubikupa? Khobor kosin lubikumang, bulu hospital bopé níngalík gela bulu direct gípakkang kum. Odokké hospital bokké mane doctor-e mane thanar logot jogajog korile, jogajog korar pasot thanai mane ngolum photo soto ké bilang kula, édémpé pangna ngolu padung kune. Acha, gaonbura hisapé kapé médan ghotona sém? Ngo, মোৰ দৃষ্টিভংগীত ল'ৰাজন একদম স্মাৰ্ট ল'ৰা আছিলে। আচ্ছা, আগত কিবা édémpé bí তেনেকুৱা ধৰণৰ বিশেষ ল'ৰাটোৰ দুৰ্বলতা তেনেকে স্বাস্থ্যৰ পক্ষে মানে একেবাৰে দুৰ্বল নহয়। আচ্ছা। তেওঁ একদম ষ্ট্ৰং আছে, সেইটো কাৰণে আমি তেওঁৰ পৃথ্বীৰাজ নাম যদিও আমি উপৰিঞ্চি গাঁওখনত ভীম বুলি মাতিছিলোঁ। আচ্ছা। যিহেতু ষ্ট্ৰং ল'ৰা, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ব্যৱস্থা, কি হ'ল, সেই কথাটো মই বিশেষভাৱে নাজানো, কিন্তু আজিহে কথাটো গম পাইছোঁ। কালি যোৱা নিশাৰ ঘটনা, কিন্তু আজি মই গম পাইছোঁ। তেখেতৰ অভিভাৱকে মোৰ ওচৰত আহিলে, আহি কথাবোৰ ক'লে। কোৱাৰ পিছত মই যিখিনি গম পালোঁ যে এনেকুৱা তেনেকুৱা কথা হ'ল, কিহৰ পৰা কি হ'ল, মই সুধিছোঁ যে বাপেকক সুধিছোঁ, তেখেতৰ পিতৃজনক সুধিছোঁ যে ক'ৰ পৰা কি হ'ল। যে তেওঁ ক'লে যে কালি যোৱা আগবেলা 9টামান বজাতে ঘৰৰ পৰা ওলাই গ'ল। এই এখেতে কোৱা কথাটোকে ক'লে যে দেউতাকে ৰখাইছিলে, কিন্তু তেওঁ নামানিলে, ওলাই গ'ল। ওলাই যোৱাৰ পিছত ৰাতি অন্ততঃ 9:30, 10টা মানত খবৰটো পাইছে। খবৰটোও পাইছে কি মৃত হোৱা বুলিয়ে খবৰটো পাইছে। তাৰ পিছত মোৰ এটা কথাটো মোক এনে মোৰ লজিকলি যিটো মোৰ ভাৱ চিন্তাধাৰা, মই এনে দেখা নাই, কিন্তু ল'ৰাজনৰ ইমান স্মাৰ্ট এজন ল'ৰা হঠাৎ যিমান যি হ'লেও, যিমান নিচা খালেও বা আপং পানী কিবা খাইছে যদিও ইমান মানে হঠাৎ এনেকুৱা এটা হ'ব জানো? নিশ্চয় তাত কিবা এটা ৰহস্যজনক কিবা এটা হ'ব নেকি বুলি আমাৰ মনে কয়। এতিয়া কি কৰিব? এতিয়া কি কৰিব? গতিকে এতিয়া আমি এইটোকে বিচাৰিছোঁ, আজি আমাৰ প্ৰশাসনিকে আজি পষ্টমৰ্টেমৰ কাৰণে লখিমপুৰ নিব আৰু লখিমপুৰ নি যি ৰিজাল্ট ওলায়, সেইখিনিৰ ওপৰত প্ৰশাসনে উপযুক্ত তদন্ত যোগে ইয়াৰ উপযুক্ত এটা তথ্য উচিত বিচাৰ হ'ব লাগে, উচিত তদন্ত হ'ব লাগে। তাৰ পিছত আমিও ভাবিছোঁ এতিয়া, সাধাৰণ এনে জেনেৰেলি যিটো মৃত্যু বুলি ভবা হৈছিল, কিন্তু সেইটো নহয়, কিবা এটা নিশ্চয় ৰহস্যজনক কিবা কথা এটা থকা বুলি আমি নিজকে নিজে অন্তৰখনে কয়। সেইটো কাৰণে আমি পুলিচত, আমি প্ৰশাসনত, আমাৰ ঢকুৱাখনা থানাৰ, সদৰ থানাত আমি FIR দিম বুলি আমি অভিভাৱক চামে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। গতিকে FIRৰ পিছত, আমাৰ প্ৰশাসনে যি তদন্ত দিয়ে সেইখিনি আমি উচিত তদন্ত হ'ব লাগে বুলি আমাৰ আশা কৰিছোঁ। Thank you. Méyumké jitu ghotona ghotiné édé kodok, nokkon, noné. So, nok mirbodé méyum sikang émda kapé sikan aru kapé ukumolokké gílenkangan, édé doyidém aiyop sposto lukutokan no. Ngo mélo, ngong méngkupé mélo ngolu, édémípé okoi gela, apin sapin dogela, ngolu kangkano okoi kamu sugela, 10ta, 10:30 kídí do, Ngoluk kayako okoi Lokwang oropé gíbokong kai émna goksu dagai. Goksu ngosin gíbokoi émna gíla odokké gílen kangai, bulu kumuro gíkong kangko odokké bí gímín toma, gul gítoma. Odokké gímal bí mane bí na, ajon ko phone gela gílen kang émna nang. Ngo ayap taktoma na. Odokké lédupé ngolu mam korokki ningkam nang ngo koi dungkubona. Mobile hém mal hitoma jim biling ma. Khobor dém ayap patoma na. Ngo dorpé gídam nana. Acha, méyum WhatsApp aro kapé khobor dém padungku? Méyum 9:45 ko khobor dém padung. Lubikuné séko bugan nom phone biné dé? Lubikuné ngoluk babu ektang phone dagai Lokwang nérémpé gídung nana. Akon akon nulang nérémpé ngoluk méyum Lokwang gítagu. Supak asa kapé ipé émna médun, kiba postmortem okolop kapé bompé émna médun? Supak ko Lakhimpur bo bomda. Postmortem upak ikap gídag na. Acha, bikhesh agot do bíkké édémpé tíngír dongor sula édílai sémpé accident namém kangkítungane? Édémpé okoi kuma. Mallong édémpé gíleng kangana, kumoloi dudaga aro édémpé okoi mangai. Lapo sapong tuye ngol tiniali kiri ngol tíra dorai bula dong tíra na. Okoi gerang gorda koi malopa gíla édémpé okoi dari kam tani. Acha, tani dok spot do okai sékai démnam panam ba édémpé hinamé dungane noluk kanam? Édémpé bike dé sincap kamorokké tani dém ya iye okoi lama nam pida. Mane okko sin ténémpé sin kama. Aiye ba.